Khulumkha jotono, ang Somit Debbarma, tai ani logi phai manjakha Miss Erna Debbarma tei Mister Ranbir Shekhar Debbarma. Ang sana muchungma khai chini film Sukum Films Production bai slamjak Nwng Ani No romantic film 26 November o norok nai mannai tei chwng o film no 26 o chwng phiyok rijaknai. Norok kha khaio o film no norok hamjaknai. Ang jotono lamsogo norok phai nai baidi. Sudu romantic ya bo, o jaga film o kisa action tongnai ba romantic tongnai, comedy tongnai, mane norok nai mannai kaham chwrwng no. Kha khaio norok support khe no phaidi, chwng jotoni no support nango, hwnkhe se chwng tabo chini film maker bangnai, tobo chwng film slam mannai, chwng taklai nukha, chwng film 2017 o dui tinta chaita moto chwng release khlai mankha, chwng khali tobo bai khe chwng release khlaimani, obono phaidi, norok lamchukdi, norok phainai phaidi. Hwnkhe ang kha khaio norok phainai, tei norok bo chajaknai. Hwnkhe ang teisa kok sana muchungo, ani gana phai manjakha Miss Edna Debbarma, bo nwng chwngno kok thesani sai khna rinai. Khulumkha jotono no, ani bumung hwnkhe Erina Debbarma. Puilano ang Sugam Film Production no tai chini director no belai kheno hambai, tamoni khe bo ano o jaga o jora kaham rwmani bagwi. O story bini je swijak tongmani Nwng Ani No hwnwi, o jaga o bo ano main lead ni bagwi rwkha. Hwnkhe chwng film khailaikha, chini shooting bo already completed. Hwnkhe o film o chwng kwbangma no satung watwi hintwng chwng kosto khai chwng shooting khailaikha. Chini kosto ni bisingtwi no chini movie no success wngna bagwi chwng kha kaui tongo. Hwnkhe nokno jotono no koimung hwnkhe 26 November o chini je movie release wngwi tongmani norok jotono phai manjak phaina wngdi. Chwng norokno chini kha bai khuk bai no yachak sogo, norok phaidi, nokni support nango, norok kwrwi khe chwng kwrwi. Aboni bagwino nong thani jotoni koimung 26 November o chini first show Rabindranath, sorry, Rabindra Shatabarshiki Bhavan o chini movie release wngwi tongo. First show hwnkhe chini 3ta o sarikni, norok jotono phai manjak phaina wngthung. Aswkno ani koimung. Hambai. Hwnkhe ang sana muchungo takhuk chwngno kebo ta pokdi chini o film, romantic film no norok kaham khe nai mannai, kha khaio norok bo hamjaknai, tei ani logi phai manjakha Mister Ranbir Debbarma, bo khe chini nok bwskango kok sai khna rinai. Khulumkha jotono, ani mung Ranbir Sagar Debbarma. First of all, I want to thank Mister Samir Debbarma and Sukum Film Production for giving us a great opportunity. Chini film phai tongo Nwng Ani No, November 26 o. Kha khaio jotono norok naijaknai hinwi. Romantic film phano jotono family phai naimano o film no. Norok kha khaio chwng nong support rok mano hinwi. Please phai naiphai chini film. Hambai. Jotono no khulumkha.